Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, liuhusi Komponente Navál entrega bandeira RDTL ba militár husi Komponente Navál hodi bá dada iha ró N-RDTL Aitana, ne'ebé maka apoiu husi Austrália no tempu badak ró refere sei to'o Timor-Leste hodi kombate peska ilegál. Ba jornalista sira iha baze navál Hera, sesta ne'e, Komandante Komponente Navál Izinho das Neves hateten, preparasaun atu simu apoiu ró ne'e hahú kedas iha tinan 2017, wainhira governu aseita atu Timor tama iha programa seguransa marítima nasionál. Nia haktuir, antes ne'e militár sira mós hala'o ona formasaun iha Austrália, tuir loloos ne'e na'in 60, maibé haruka uluk na'in 20 mak bá. Nia mós dehan tan tuir planu iha fulan agora, governu Austrália ofisializa entrega ró N-RDTL Aitana ba governu Timor-Leste. Maria Tavares, STL News.